Kanin kang Apung mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralu. Ban e na la mitakit pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king bine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bengi pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung banal a misa ring makatuking intensyones. Kapasalamatan nang Alianigue and Torno family, Amelita D. Ballecer, Doktor Conrado Ballecer, Paulo Hison and family, Eder and Aniel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, George Joyce Miranda, CJ Chloe Miranda, Lourdes Yasa, Jerome Canlas, Canlas family, Emmeline and Raymond Reyes, Lionel Ginto, Marilu Esguerra, Mister Billy Celis and family, Holden, Cheryl, Rai, Rain, Red, Charito, Harms, Jasmine, Jinky, Harold, Jesset Sembrano, Edna and Danilo Ledesma and family, Lito and Dave Petape and family, Danilo and Linda Magaugau and family. Special intenciones nang Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Eileen de las Alas, Gerard Sibayan, Justa M. de las Alas, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danny Kokim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Dadi Salalila, Alvin and Eileen Alcantara, Jimmy Pagyo, Sarah Joy Cuenca, Gino Kylie Pacho, Nicolo Oliver O. Garcia, Evelyn Pagco Sapanta, Maribel Pagco, Bienvenida Liwanag, Delma Joy Magtubo, Eder Jen Aniel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trixie Henson and family, Florencia Candelaria, Wilma Candelaria, Amari Gabriel Candelaria, Henry and Mylene Manluco, Baby Sunga and family, Risa Garcia and family, Holden, Cheryl, Rai, Rain, Red, Charito, Harms, Jasmine, Jinky, Harold, Jesset Sembrano, Carlota Samson and family, Delia Joy Clothing Shop. Fast recovery of Marby Candelaria, Marie and Nelmida, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Stella Lorenzo, Ernesto Dizon, Katrina Henisa, Dolores Peñuliar. Safe travel nang Lourdes Yasa. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na i Sor Amelia Sarmiento OP, Constancio Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Agida, Pepe, Junior, Benedict Yusuf Rason, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Josefa Panlilio, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Eileen Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Regina Dicaico, Ruben Henson Sr., Julian Dicaico Jr., Alan Janaski, Rupo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Teresita Manalastas, Ponciano and Amelia Lumanlan, Dalmacio de Leon Senior and Junior, Virginia Candelaria, Crisanto Candelaria, Rufino Candelaria, Esther Licup, Pitong Bitug, Nelson Kayanan, Carling Bitug, Juaning Bitug, Eloisa Bitug, Miguela Bitug, Evelyn Pelayo, Wenner Nepomuceno, Lota Songco, Aida Humangit, Riz Vincent De Castro, Salvador Sison, Erlinda Gina, Teresita Del Rosario, Salvador Manalo, Lucky Manalo, Anne Marie Santos, Noel Manalo, Corazon Manalo, Lisiel Guansing, Bazamira Enriquez, Manuel Echevarria, Rodolfo Husay, Melchor Pamilar, Paulina Soriano, Agapito Candelaria, Edsel Lumanlan, Robert Candelaria, Arthur Candelaria, Eufemia Aquino, Agapito Candelaria Junior, Andres Aquilino, Rafael Lichago, Victorino Manluco, Petronila Manluco, Norma Manluco, Julio and Eliodora Bungay, Aris Sunga, Luisa C. Raub, Maricris Carpio, Arcodia Lucas, Gregoria Darwin Badillo, Rizalina Jose Henson, Vicente Naku, Josefina Naku, Saldi Naku, Benedicta Naku, Maribel Altagracia, Ermedio Artemio, Arcadia Lucas, Juana Arceo, Efren Arceo, Ireneo Santos Senior. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu ing magmisa tamu i Reverendo Padre Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, keng kekatang ebanghelyu ngeni, Jesus, tigkilan ne ing metung a taung ating sakit lepra. At kinayap ya. Manalangin tamu na sana itamu naman takilan na katamu ning Ginu. Ban kumayap tamu, e mu keng katawan tamu ne pa naman, lalu na ing kaladua tamu. Antimo pamagsadya tamu, sian tala pa ring meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanagdan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. pagnayan tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepabalu mu ing pangabait ning kekaming Talapagligtas, kamilatan ning aslag ning metung a tala, manatili na ke sanang patnubayan kapamilatan na ning kayang sala, uling iya ing mabibie at magari kambe mu, at ing Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king Jesus, ya ing Anak na ning Dios. I Jesucristo, ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe ning danum ning kayang pangabinyag, at ning daya a siluak na king kayang kamatayan. At e mu kambe ning danum, nune kambe ning danum at ning daya. Patutuanan na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutuan ya. Atlu la ring saksing patutu, ing Espiritu, ing danum, at ing daya, at ing patutu da reting atlu, mikakangmetung mu. Tatanggapan tamu ing patutu da ring tau, dapot lalung matibe ing patutu ning Dios, at iti ya ing patutu ning Dios tungkul king keyang Anak. Ing ninumang maniwala king Anak na ning Dios, maniwala ya king patutung iti. Dapot ing e bisang maniwala king Dios, gagawan neng malaram ning Dios, uling iya e ya maniwala king patutu na tungkul king keyang Anak. At iti ya ing patutu binye na kekatamu ning Dios, at ing bie alang angga, at ing katlu king keyang Anak. Ing taung panuknangan ning Anak na ning Dios, atin yang bie alang angga. Ing e na panuknangan ning Anak na ning Dios, ala yang bie alang angga. Susulat ku iti, bang ikayu maniwala king lagyu ning Anak ning Dios, abalu yu king atin yang bie alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at king keyalang patuanan ning keyang Anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing keyang angganan, at king mayap ding trigu, karin na ka pakabsan. Potang mutus ya agad iting matutupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Pebabal na ing amanu kang Jacob, ding tuntunan a kautusan na kang Israel. At karing aliwang bansa, iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. I Jesus, penaral na ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayapan na la naman ding tau king miyaliwa rang sakit at kapanandaman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo, atyu i Jesus king metung a balen, a nunu ne disnan ing metung a lalaking makisakit ketung king mabilug nang katawan. Nyang ikit ne i Jesus, migsakab ya king arapan na at inawad na, Ginu, nung burian mu, apakayap mu ku. Inatyat neng Jesus ing gamat na at igkila ne. Buri ku, ngana, kumayap ka. Kanita mu rin, milako ya ketung ing lalaki, at nganang munye bile neng Jesus kaya, E mu panyabian iti kaninu man, nune munta ka king saserdote, palawe ka kaya, kaybat mitaun kang ain antimo ing inutus nang Moises, ban patunayan karing sabla king ngeni malinis na ka. Dapot ing balita tungkul kang Jesus lalung mikalat. Nya minta la kaya ring dakal a tau ban makiramdam at paulu king mialiwang sakit da. Makanyan man, maralas yang pupunta i Jesus karing lugal a tahimik at karin ya manalangin. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Balu ku pu ngening panaun ning pandemic, bawal ing tatakgil, ha? Touching one another, ha? Anya pin kekaming pari, potang ating bisang magamen, saka na ku. Uling alus adung banua e la sisiklod, ne? Aku potang yari ning pandemic, aku balang metung, pasikloran kung tsa libu aku. 1,000 beses. Anyway, you can touch the other person without touching that person personally. Nanu buri kung sabian? Malyari meng a-touch ing metung a tau agyang e physical touching. E wari na kaya ating magsalita, kaya magkwentu, na kaya tamu, me-touch ku. Tigkilan na ka, ali na ka. Pero me-touch ka kaya na. Kaya sinabi na, malyari mu naman na atin kang kilalang tau na keng kayang halimbawang pepakit. The way he live his Christian life, mata-touch tamu. Balamu tatagil na na katamu kapanandaman. Aganaka ku nyang elementary ku, ating paring linub keng kekaming eskwela. Kaya migsalita ne, migsalita ing pari. Me-touch ku keng sinabi na, aku, bisa ku naman magpari. Pero anggang ngeni, isip-isipan ku, uling anak ku pa, nanu kaya ing sinabi na? Anggang ngeni, ala kung are-recall. Pagpilitan ku nanu. Basta ating balu ku mu, migkaswelu ku at nanu ita, me-touch ku kapanandaman. Me-touch ku ketang metung a paring mig-celebrate keng kayang 50th sacerdotal anniversary, ne? 50 years ne keng pangapari. Keng kayang parokya, at nung karakal migsalita tungkul kaya, nung makananu ya kayapan. Nang karakal award binye da kaya. Balu mu na itang award-award, ne? Ngana nya migsalita ne ing pari, ana, e ku balu, didinan yu kung award, ana. Obat i-acknowledge ing kanakung depatan, ana. Balu ing sinabi na, ala ku man depatan, ana. Ing depatan ku mu reng kakung kasalanan, ana. Uling ing Dios e na agawa ita. Nung atin ku man depat a mayap, because of the grace of God. Aku pin kaya, nyang dimdam ku ita aku, ing pari ngeni, very humble ya. Me-touch ku keng kayang humility. Ha? Ana, ala kung depatan, ing kasalanan ku, ana. Uling ing Dios e makagawang kasalanan. Aku ita, ana, pero nung ginawa kung mayap, aliwa ya ku, ana, ing Dios yang mikarapat kanita. Sana pu, the message of the gospel today is not only physical, it's something spiritual. Sana in the way we live our life, makananu tang mabibie keti yatu, mata-touch la ring aliwang tau. Keng kekatang sabian, keng kekatang gagawan. God allows us to touch other people. Ya, itamu ing maging galamenan ning Dios ngening kasalukuyan a panaun para atagil tala kapanandaman o bie deng aliwang tau. No, sana maging pilimbawanan tamu bang kanita, atagil tala pamibie-bie, mamie tamung inspirasyun kareng kapatad tamu. Bang kanita manatili lang mabie kasalpantayanan at manatili lang ganadu keng karelang aldo-aldo pamibie-bie. Talakad ka pu. Panalangin ta king Dios Ibpa, mitubud karing kayang anak, ban keta ing magkasakit, mipamatulan la, mitmung tiwala tang manigapu kaya, at ngatang sumabi, Ginu, tagilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para king balayan ning Dios at ding kayang pamuntuk, mitmung lugud at ganaka ra sanang gampanan ing manimuna rang katungkulan dingkil king pamanyulung ding kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para king kekatamung bansa at ding sabla nang pamuntuk, ing hustisya at ikakayap ding mialda, ya sanang itaguyud da at ibalik da ring pamisang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para karing kalulu at masakit, pamatulan no sana ning Dios at pamalas na karela ing kayang lugud at pamaglingap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Para kekatang makatipun keti, mabiasa ta sanang makiramdam king Espiritu a manuknangan karing kekatamung pusu at papabalu kekatamu king mensahe nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tagkilan mu ing sakit mi at kumayap kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpang mayupaya, tinubud me ing kekang Anak, busan mi manipakit ding lihim ning kekang kayarian. King kekaming kainan, paguluban mu ke sanang tetagan at sikanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapatad, manalangin tamu ning kakut kekayu daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, king kekang pakalulu, tanggapan mu sana reting kekaming ain, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting Eukaristia. Pakibutan mi naman sana lalung mibie-bie king lugud, papasyag mi, tiadwan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas ye reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at labus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, a pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngeni ing ligaya na sinlag busal mi, binayu me ing katawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing at arkanghel, at king kabilugan na kapulungan karing banua, daralit mi ing alang tuknang a kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain keng Espiritu mu ban para kekami, milalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Mamidaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, Daraun mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang sulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, mamiganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, ing sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, San Jose, kayabe ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian keka ban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin tamu king Ibpa tamu karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu mi Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Ita ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu bang king daratang a pambansang panlokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, O Ginu. Ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismu, iligtas mu kami, O Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan, iligtas mu kami. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan bang makapamirait, iligtas mu kami. King kayalang malit king pamagalinlang ampong makitid a panlalawe king pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Bang ing Iglesia miyang gawan tune tuntunan, pakiramdaman mu kami. Bang ing kapayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Bang ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong maina, ila ring maygit miyunang mitakutan. Bang ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Bang ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Bang ing banal a takut king Dios at lugud kalupan tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi ampon talagpagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat bang sumuyu karing sabla, ampon dagul ing kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika, para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup bang sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Announcement po. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtulong at suporta sa ating shrine. Ngayong unang Biyernes ng buwan at taong 2022 ay magkakaroon po tayo ulit ng second collection. Ang mga panding malilikom sa second collection na ito ay magagamit para sa kalinisan at kaayusan ng ating shrine. Muli po tayong pinaalalahanan na mag-ingat sa banta ng bagong variant ng COVID. Kaya atin pong ipag-implementa ang istriktong no vaccine card, no entry policy. At lahat po, bukod sa vaccination card, ay magdala din po tayo ng ID para malaman na ang nagdadala ng vaccine card ay siya rin ang nasa ID. Pangatlo, ing mayap a balita, ang opisyal na publikasyon ng Archdiocese ng San Fernando, January issue, ay available na po sa ating religious store. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniti ing Eukaristia, tatagilan mu ring bie mi, papanatili mu sanang mabie ing lugud mu karing pusu mi, ba keng maging karapat-dapat keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Malugud a Apung makalulu, pisyag mu kabena ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ning balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, at ding mag-exam, ding masakit at miki kapanandaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ning manigapu kekayu at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na anting utang a lub a babalikdan kekayu. Bendisyunan yu la ring imahen, rosaryu, kandila, laru, a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kamilatan ning bendisyun a iti, paganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, at ing Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, pakanalangin mu kami. Apung Makalulu, pakaluluan mu kami. Ing Dios mayupaya, dudu mensan nanakwangan, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, meta king kapayapan ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu.